Ibá Arvision News. Aijja 4 tarík Julai 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya ókkolore Bangali hoi matadde inor barabarir mamala edde Arakanor halotor babote Butidongor parliament member U Shwe Maung ore RFA r torfótti U Kyaw Kyaw Aung e interview goijjé. Arakanot Thandwe uddá Maungdaw Butidong Aikkafor mazé gelle bosór ze fózzattún cúru óiye, in ehón halot ki óiye fusár loiyé de ei juwabor mazé gelle bosór 2012 Junot edde Oktobaror mazé cúru óiye de fózzat ibá ehón fán Arakanor halot cánti ói giyói buli hoileyó maincór tijarotor zindigi tarikor mazé honódin no de endilla akéri tokkar mazé foóñiccé goi. Maincé sinta goré de Aikkaf, Myauk U, Kyauktaw, Pauktaw, Mimya, Kyaukphyu, Thandwe ei zagar mazé ek dáhotti Mog ar dáhotti Musolman. Musolman hoó de ere Kemeng ó asé, lekin hókumote Bangali buli hoó, Bangali buli hoileyó ei zagar mazé asé de Musolman ine nizor gá nize Rohingya buli hoi mani lo. Parliament member U Shwe Maung e yó nizor hándan ar dada fardada bekkúne Rohingya hoi aiccé, nize yó Rohingya mani lo buli hoi juwab diyé. Bormar hókumote de immigration e Rohingya buli no hoó ar hoito yó no de, Bangali buli hoi leki aiccé. 1973 or age hodún census or mazé ar identity card or mazé hodúne Rohingya leikké ar hodúne Yakhain Muslim buli hoi leikké ar hodúne lekíto mone hoó de endilla gorí leikké. 1983 baade ítarar ekkán moksódor zoriya Rohingya buli hoi no lekíyene Bangali koum buli hoi lekí aiccé. In immigration or minister edde decor deputy minister e buzáiye de yíanor mazé U Shwe Maung e hoi faijjé buli hoiyé. Rohingya edde Bangali hoó de nam inor mazé hoddúr zoruri de yíanor sualor mazé nam hoó de ibá decor mazé nizor decóittar edde uggúa decor koumor sinno bekkún Bormát táke de yíanolla Myanmar hoó de ibá koum bekkúnor sinno. Chin Pyine Sagaing or mazé asé de Naga edde India mazé asé de Nagaland ar Kokang mazé asé de Sina, Sina mazé asé de Sina loi ukkudilla, Cen Yudiya ukkudilla, endilla ek decor manúic ar ek decor manúic loi nomiya buli hoi no fare. Ó decor mazé Buddhist tor torika rosom zendilla e decor mazé asé de ino Buddhist rosom tor torika ukkudilla, endilla Musolmanor tor torika yó ukkudilla óile e kule asé de in e decor koum ówa foribó. Endilla mani yó za foribó. Endilla no óiyene Bangladecóttu suru gorí aiccé de Bangali buli hoiyene ilzam laga de yían óiye de osol mamala. Tarikor mazé honó woktor mazé endilla mamala ókkol no, 2012 mazé aiyene ar decóttu suru gorí aiccé de bekanuni manúic buli hoi, bekanuni koum buli hoi ilzam lagar. Intuloti Rohingyar mamala cúru óiye. Yar age insani koumi hók borabor accíl de yíanolla honókkan mamala no ure. Sirif 2012 mazé aiyene Rohingyar mamala yían óiye buli U Shwe Maung e hoiyé. Mamala yíanore gelle bosór September ot Naypyidaw workshop or mazé U Shwe Maung e fusár loiyé de ottór mazé immigration or office ottú no buli hoi inkar goijjé de yíano U Shwe Maung e hoiyé. Immigration or department ottú U Maung Maung Thein e British or ottót India ttú 10 lak loti manúic aiccé buli hoiyé, yíanor mazé honó sabut asé né U Shwe Maung e fusár loiyé de ei juwabor mazé ar din meeting or mazé U Maung Maung Thein e ze manúiccún India ttú British or ottór mazé accíl in wapes giyói buli hoi juwab diyé. Ehón Arkanor mazé ze Musolmanún asé in British or ottór mazé goillí aiyé de Musolman no, in bout bosór age loti Arkanor mazé asé de endilla koum. Bormar mazé aró 135 cúa koum asé de in loi koum ibá loi nomiya ukkudilla no de ei sualor juwabor mazé Cin koum edilla, Kiyeng edilla, Pou edilla, Kokairin edilla, Wa koum edilla, bekkún sira sira ukkudilla no de dahá giyé. Endilla Borma hotá no zane de endilla Cin koum ó bicí lot fa giyé. Rohingya Musolman ókkolore Arkanor mazé 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór fán ek zagattú ek zagat zai no fare fán pabondi lagai diyé, maincór halot hóraf ói giyói, tijarot hóraf ói giyói, azana yíanor mazé Borma hotá hoi no zane de yíanor mazé Bormar koum no buli hoi no fare. Héndilla Borma koum no buli hoiyene inkar goré de yíanor mazé uijjoti gorá za buli U Shwe Maung e juwab zuab diyé. Rohingya ókkolore Rohingya koum mani loi baade Mongdo, Butidong, Yeterong ekkebare sira goríyene dec banaibálla moksód asé buli hoódde yíanor zuabor mazé endilla ilzam lagaiyé dé yíanor babote gelle bosór Naypyidor workshopor mazé U Shwe Maunge hoiyé dé yó asé. Arkanor cánti edde torokki ar dimokresir rastar mazé soledde ei woktor mazé ficcá firiyene zaitogói sadde hodún maincé edde dimokresir hókore sirif nize lon, oinno maincóre nodedde endilla koum forók goredde hodún maincé banaiyene ilzam lagar buli U Shwe Maunge hoiyé. Bormar mazé Rohingya koum íba Bormar koum ókkol loi milizuli tákoiya endilla dil loiyene honódin inkar goijjé dé nái. Koumi hók borabor loiyene cánti gorí táke dé koum uggúa. Mongdo, Butidong, Yeterong ekká fínoré sira gorí alok goríyene ekkán dec banaibálla hoór hoódde endilla iín honó mani sára hotá buli U Shwe Maunge zuab diyé. Mongdo Butidongor mazé koum bicí ói zargói dé yíanolla Rohingya ókkole sirif duwá fua rakí faribóu dé endilla zodi ain kanun nelai dile keén goríbou dé, hondilla goríbou dé yíanor babote ei zagar mazé Musolman kemme ók ya Rohingya ók, zendilla óibo ók, ítara háñsa háñsa ki koum ítara barí giyé goi dé né náki koum barái diyé dé yían age saá foribóu. Saito sailé 1826 census mozin ei oktot Mog accíl dé 20,000, Musolman accíl dé 10,000. Mog dui hissá, Musolman ek hissá. Ehón 2013 mazé sailé Mog 20 lak, Musolman 10 lak. Óde óde Mog dui hissá, Musolman ek hissá. Hodúne bicí biyaileyó, hodúne hom biyaile abadir hissá mozin óde óde Mog dui hissá, Musolman ek hissá borabor asé. Endilla sirif Musolmanore duwá fua biyai faribóu buli hoiyene ain kanun lamai dile iín koum forók gore fán óibou buli U Shwe Maunge hoiyé. Arkanor mazé Mog edde Musolmanor mazé biccác bicí hom ói giyói, iín amotta borabor milibálla hondilla gorón saá dé yíanor babote. Endilla Mog edde Musolmanor mazé biccác báñgi giyói buli hoilé yían golot óibou. Kiyólla buli hoilé bout bosór fán agilóti Musolman edde Mog ei zagar mazé fúañti fúañti táki aiyér dé. E koum dunúar mazé siyasi faida tulibálla hodún maincé koumi edde dormor fozzat foida gorí diyé dé. Ar Arkanor mazé cánti nosaá dé endilla tonzim ókkole háñsa misá hóbor ókkol nelaiyé dé. Ei zagar mazé cánti wafes aníballa decór parliament edde decór hókumote milizuli ham goríyene toi hál gorí faribóu buli U Shwe Maunge biccác goredde yían RFA intarviur mazé hoiyé. Bormar agagura fozzat ókkol ói baade hodún Musolmanor soddar edde Buddhist thour ókkolor soddar ókkole miliyene goroma goromi hótom óibar moksóde mosítor mazé mocora goijjé. Mocora íba Yangon Tong Oklar mosítor mazé goijjé. Ei mosítot 90 zon lóti manúic házir óiye. Mocora gorí baade mocora íbar mazé házir óiye dé Buddhist thour ókkol edde oinno gorba bekkúnore hána hábaiyé. Myanmar Muslim Networkor dormor soddar U Mye Thein zibá mocorar mazé házir óiye, decór mazé Buddhist edde Musolmanor mazé ze goroma goromi uwá soler, íba hókumot íbar nise ainda zaiyene kúci edde aró fárot gorí hotá hoi faribóu. Lekin ek dormore ek dormottí buzá foribóu ar biccác gorá foribóu buli hoiyé. Yar agottí militari hókumote 50 bosór fán hókumot goijjíl, ei oktor mazé dormor babote mocora gorón ar lekón bicí muckil accíl buli yó hoiyé. Bout bosóijja militari hókumotor nise dormor babote honókkan elóm hásil gorí nofaré, yíanolla buli decór mazé dormo uggúa edde ar uggúar mazé fozzat óiye buli yó hoiyé. Kanunore izzot kodor sobor nógoré dé yíanolla buli dormor fozzat óiye dé yían Buddhist thouror soddar U Pinya Siriye hoiyé. Zendilla solla mocora ókkol gorér, ítara fottí mace mace oinno oinno zagar mazé zaiyene goríbou buli hoiyé. Rengunor mazé asé dé Christianor girza góror mazé yó zaiyene mocora goríbou buli hoiyé. Bormar mazé cánti aníballa Buddhist thouror duwá daiye gelle macor mazé duwá miting goijjé. Dunúwaye decór mazé cánti aníballa miting goijjé dé, lekin uggúaye Bormar mazé koum basaibálla buli hoiyéne miyalafuaindór biya cádir uore pabondi lagaibálla, kanunore bol dibálla buli siyasi lidaror uore pressure dhalibou buli hoiyé. Meithilar mazé fozzat óilde ottór mazé ek girósoror sózon manúic dár goidéere Buddhist ókkolé dóri luwai rakíbou buli hoiyéne sairzonoré haçiyéne furat de félaiyé, ar eggúa miyalafua gurafua daháiye dé yíanolla buli íbaré eri de félaiyé. É sairjon óiye dé basi giyói dé miyalafua íbar hóor U Mong Mong Myi 73 bosór, íbar zamai U Mo Zo 34 bosór, íbar fua Yan Paing Su 11 bosór edde íbar zi Nui Nui Su 9 bosór, ítararé haçiyéne furat de félaiyé. Mari félaiyé dé asami Mong Tata Sure Junor 28 tarikor mazé dofa nombor 302, 436 edde 111 mozin dóro ham loi 7 bosór ziyól diyé. Lekin Meithilar fozza cúru óiye dé cúnar duanor, cúnar duainnar edde cúnar duanor mazé ham goré dé ítararé na manúic maijjé na furat diyé, ítararé dóriyéne 14 bosóror dóre ziyól diyé. Mímbiyatti Rohingya musolman ezzon biyarame bicí norom óiye buli 22 tarikor din ICRC torfótti nas ezzon loiyéne Aikkafor hospitalor mazé de farail. É rukiyuwa 28 tarikor din Aikkafor hospitalor mazé entekal ói giyói. Lekin mora lacóre Aikkafor hospitalotí egana gucíye dofon gorí fare fán aijjó gosái no de. Híin óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.